Lia husi profesia Zefanias nian. Siaun nia oan-feto sira, haksolok bá. Povu Israel haksolok hakilar bá. Jerusalém oan-feto sira, haksolok ho neon ho laran bá. Na'i la hanoin fó todan ba ó. Nia duni sai ona ó-nia funu baluk sira. Na'i Maromak, Israel nia Liurai, horik ho ó. Susar ida la kona tan ó. Iha loron ne'ebá, ema sei hateten ba Jerusalém: Siaun, keta ta'uk, keta tuur muron. Na'i ó-nia Maromak horik ho ó, nu'udar maksoin boot ida. Tan ó, Maromak sei haksolok tebes, sei hafon hikas ó-nia domin. Tan ó, Maromak sei haksolok hanesan iha loron festa. Hadook husi ó an hakaran folin-laek atu ó keta moe lerek. Na'i nia Futar Lia. Salmu responsoriál, refraun. Israel nia Santu boot tebes iha imi leet. Maromak mak ha'u maksoin, ha'u laran metin no la ta'uk. Na'i mak ha'u biit no ha'u hahi'i, Nia mak ha'u-nia maksoin. Israel nia Santu boot tebes iha imi leet. Haksolok imi sei bá kuru wee iha wee-matan maksoin. Imi hahi'i Na'i bá, harohan nia naran. Imi haklaken nia hahalok sira iha povu nia leet. Imi haklaken bá tan nia naran boot tebes. Israel nia Santu boot tebes iha imi leet. Hananu ba Na'i tan nia halo buat manek oioin. Rai-klaran tomak hatene nia. Hana'i hahi'i bá, povu tomak Siaun nian, Israel nia Santu boot tebes iha imi leet. Israel nia Santu boot tebes iha imi leet. Aleluia, aleluia. Rahun-di'ak ba ita, ó Virjen Maria, tanba ita fiar katak lia ne'ebé Na'i hateten sei sai tuir loos duni. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu tuir São Lucas haktuir. Iha loron hirak ne'ebá, Maria hi'it an lalais ba foho baknua ida iha Judá. To'o tiha Zacarias nia uma, nia kumprimenta Isabel. Bainhira Isabel rona Maria nia lian, kosok-oan book an iha nia knotak haksolok. Isabel nakonu ho Espíritu Santu, foti lian maka'as dehan: Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu. Ita-Boot nia oan di'ak liu. Be ha'u sé loos atu ha'u Na'i nia inan hi'it an mai ha'u-nia uma? Basá ita lian kumprimentu nian to'o tiha iha ha'u tilun, kosok-oan book an haksolok iha ha'u knotak. Rahun-di'ak ba ida ne'ebé fiar katak lia ne'ebé Na'i hateten sei sai tuir loos duni. Maria hatán: Ha'u neon haksolok iha Maromak ha'u Maksoin. Basá nia haree nia atan feto ne'ebé folin-laek. Tebes duni, hori ohin ba oin, ema hotu sei dehan ha'u rahun-di'ak. Basá ida ne'ebé bele buat hotu halo buat manek wa'in tebes mai ha'u. Nia naran santu. Nia laran-luak hori otas ba sira ne'ebé hamta'uk nia. Nia hatudu nia liman nia kbiit hodi halakon ema loko an sira. Nia hamonu ukun-na'in sira husi sira-nia tuur-fatin, hodi foti fali ema ki'ik sira. Nia haraik buat di'ak hotu ba ema mukit sira, hodi haruka ema riku sira bá ho mamuk. Nia tau matan ba nia atan Israel, hodi hanoin fali nia laran-luak, tuir lia-menon ne'ebé nia hakotu ona ba ita-nia bei-ala sira, ba Abraão no nia bei-oan sira ba nafatin. Maria hela ho Isabel besik fulan tolu, hafoin fila hikas ba nia uma. Lia Maksoin.